Hai guys, jadi di video kali ini aku bakal bikin squishy tag. Jadi di sini ada squishy-nya. Kalau nggak kelihatan maaf ya. Udah. Jadi squishy aku masih ada dikit dan aku banyak banget yang request. Tapi itu di HP bunda aku ya. Ini HP bunda aku karena yang HP aku tuh banyak habis kuota. Kalau kalian bosan daripada kalian bosan, skip watching. Jadi yang pertama aku punya squishy terbesar aku karena aku nggak punya eye bloom itu kecil-kecil, jadi aku bakal milih ini di botol tuh. Aku nggak punya soft bread, saya punya sih waktu itu sama Karen, tapi nggak dia squishy terkecil. Terus squishy terkecil aku tuh ini emoticon ban atau nggak mini marshmallow, sama aja. Next, merek squishy yang tidak disukai. Merek squishy yang tidak disukai itu aku pilih apa sih, nggak tahu kan, aku tuh nggak tahu ini. Tapi yang paling aku nggak suka itu merek sini itu Sile, karena dia tuh gimana ya, jelek aja gitu merek, aku nggak suka. Next, squishy yang toko squishy yang tidak disukai, yang disukai. Squishy yang disukai itu aku KSI, KW Squishy END, SI Squishy Shop END. Next, squishy pertama aku tuh nggak ada sih, tadi ice cream itu dari fake. Next, squishy paling defective. Squishy paling defect ini fake milk bottle. Bisa lihat di sini udah super defect. Di sini di batang. Next, squishy yang pernah dibawa ke sekolah. Yang pernah dibawa tuh aku cuman mini marshmallow sama mini emoticon. Next, squishy terbaru aku itu Eric Mini Peach. Dia tuh gak terlalu slow, tapi harumnya tuh harum peach, enak. Next, squishy paling mahal aku pilih nggak tuh, ada yang eye bloom sih. Eye bloom itu harganya tuh 600.000, tapi nggak ada di sini karena yang eye bloom tuh di rumah nenek aku, karena nenek aku tuh kan ya itulah. Jadi kalau nenek aku mau ngambil squishy dia harus lihat dulu squishy apa yang belum aku punya eye bloomnya. Next, squishy paling murah tuh ini aku beli cuma 5.000 gitu kalau nggak salah. Next, squishy favorit kan, squishy favorit aku itu yang di sini ya, Eric Mini Peach, karena dia tuh soft banget, enggak hard.
So next, squishy yang pernah di squeeze oleh temen. Pernah di squeeze oleh temen tuh ini banyak sih. Enggak ada. Ini sama ini dong. Ini squeeze pertama dari sama. Squishy nggak boleh di squeeze sama orang. Nggak boleh tuh ini. Fake bottle. Karena dia udah disupport di fake, jadi hampir mau patah gitu tuh bajunya. So guys, itu aja video dariku. Jangan lupa kalian like, comment, share, dan subscribe. Bye.